eso wasithatha phantsi kwantoni? Imagine ndayingenela, it was ndayingenela kuba it was a fun hobby. Bengayingeneli ngantloso zini, but when I joined, I found that I had like into endinayo nayo, i-connection endinayo nayo i-modeling, and then ndaqhubekeka ndayenza. But in 2022, when I joined the modeling, first experience yam was kind of ndiwinile, which I expected to win, but like I had my parents' support, so bangixelela uba okay, mandiphinde ndingenele ngo-2023 since ndiyithanda, and I felt like I had a connection in modeling. So ndaphinde ndayingenela 2023 ndayiwina ke. Okay. Xa unosiqhayisela zingaphi ii-titles osele uziphumelele? Ii-titles zam ziyi-4. Okay. Zeziphi? It was Miss Amitech 2023 Queen, and then Miss Face of Interschool Second Princess, and then Miss Amitech High School Queen, and then Miss Heritage Eastern Cape First Runner-up. Okay. Ngoku uyi-finalist kweyiphi i-competition and anjani amalungiselelo wakho? The finalist Miss and Miss Elegance. Amalungiselelo so far they're going great, and so far ndine stationary drive and science. I'm still in the process of it. Benzela nabantu bangisupporting. Okay. Khasincokolele gabalala ngalo mcimbi lowo we-stationary unqwenela kwi-target ithini, ufuna unceda abantwana abangaphi, and umntu ofuna ufaka isandla wenza njani? Khasincokolele nge-stationary drive, i-target yakho ithini, ufuna unceda abantwana abangaphi, and then ke abantu abafuna ufaka isandla benza njani? Andinayo i-target yabantu abangaphi, but abantu engikwazi ubanceda bona, noba zizihlangu, noba yi-pencil, abantu endibonayo uba they really need it, endikwazi ukubanceda. Andinayi-target yabantu bazothi ngabantu abangaphi. Okay. Ngephi i-support othi uyayidinga ngalo mzuzu njengoba uyi-finalist, and uba kusavotwa abaphulaphuli benza njani ukukuvotela? Ukundivotela ndinganika there's an account number for uvota. Bangandivotela nge-14 kaFebruary kaJanuary because they be a double vote. Yeah. Okay. Benza njani xa bekuvotela? Done? I-account leyo ilapha phambi kwakho okanye mhlawumbi ngabanika i-social media platform zakho kwenzela uba bakrwece abafuna ukuvotela? Bangandifumana ku-TikTok and Facebook. On Facebook ndinguSikelele Ngesi, and then on TikTok ndinguLeza. Uleza. Ithini inamba yakho kwabafuna ukufowunela nabafuna ukubhalela kuWhatsApp? Ngu-069 448 3504. Ingathi lo nyaka ka-2026 umqala kakuhle, ufocusile and uzazi into yoba ufuna ukuphumelela ntoni. Ungathini ukukhuthaza abanye oontanga bakho bafowukhase ke kwizakhono zabo? Ndingabaxelela that embracing uniqueness kule journey you want to start. Kule journey uzixela uba uzoyiqala, yiqale, and then you can, nothing is impossible. Ungayenza into if you tell yourself you're going to do it. Right. Nkosi kakhulu ke Sikelele ngexesha lakho. Siyabulela. Enkosi. Wow, nkosi kakhulu ke nathi siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Sikelele Ngesi uye ke mphulapha sekhaya besincola naye ngosuku lanamhlanje, i-finalist ku-Miss Elegance Eastern Cape. Sabe ke siyokhangela uthini umlevo kwingingqi yakho mphulaphuli, uzosichazela uba nosuku lwakho ulichithe njani. Ini umlevo?